Buni amchaio jaga palai thani o kese kereng, abobo Tiprasani yakni ya, wansani yakni. Tabukni jorao society khaui jaga palaima phalaimano nukjak thani o kese kereng bo uram uram kasai phaio. Abo haino tei kwrwngsao kwthang mangpili nukjagwi phaijakha. Bojranagar PS ni bising kwlaijak Nairang kamio Surojit Debbarma mungwi Tiprasa khoroksa jaga paijak hwnwi jaga hokna sap sutra khlaina phaimani. Phiyaba amchaini lukurok bai kasujakha tei kisa bu tok khlaijakmani patimungbo nukjagwi phaikha. Amchaini lukurokni kok wngkha kami amchaini borokrokno thaisa swngyawi bahai khe jaga hokna phaiman, bahai khe jaga paiman. Kubuni phaising Surojit Debbarma saka bo Horidas Chakraborty mungwi wansani yakni jaga paio. Tabuk bini jaga hoknani phaiya khe amchaini lukurok bai club ni borok bai kasujakha. Patimani thaio thangwi sogwi khe Bojranagar PS ni OC Arup Debbarma. Bo saka, patimano twi soi kagoj potro sabni kubui chiri naimani yagulo teibo kaham khe cherjaknai hwnwi saka. Oro wngmani bono bar bar chini parani bororok bono mana khaikha. Jemon bini buphani jaga hai, chwng se o area ni jaga, Horidas ni jaga no hwnwi khwnao. Chwngno swngyawi borok tamni hapai, bo tamni oro dokhol khai. Hwnkhe bo samani maniya, hwnkhe tini manjakha, hwnkhe bo tangjaknai no. Hwnkhe borok chwngno bo swngya, hwnkhe bo bujak nangya de ba. Hwnkhe ang to nukha bono, wngkha saka, bo chakiri se khai tongkhu. Hwnkhe chini elakani borok tongo hwnwi bo sao do. Bo o kariyasa porjonto bo wngkha phiyokya chwng bono. Emne o amchaini lukurok khe oro jeta jaga tongmani bwswk kani rok tong? Obole. Bwswk kani rok tongnai emne? Tong, bwswk kani rok wngna abo bo ang bo aswk sai manya. 100 kani rok tongnai. 100 durum rok. Hwnkhe noni jeta Ang bo bwsa sugwi tongbai yani yakung kwlwi kisa. Jeta noni amchaini lukurok oro huk khai chai. Chao i chini abo jotono. Musuk charo, huk khaio, phol phosol khaio, chini oro mangno chini amchaini jaga rok bo. Kebo bada bo khaiya chwngno. Hwnkhe je jor jaga jor tongo. Tabuk khe noni bwkhaktwi rogo tamno rok nai? Chwng de bono tamni phalwi rwi tonani. Bono sikok bo chini elakani borokno kariyasa bo, bo phalwi no hok rwpai ta. Phalwi rwkha. Bo phalta. Rangni mari rok bwswk rok khe phaljakha? Sido obole chwng sai maya ko. Da ang aswk sai ba na ani yakung yak kisi. Naranpara hwno, Rabia Naranpara. Nini mung? Ani bumung hwnkhe Soikirani Debbarma. Bo bolokni bising kalai bo? Nika Lephunga bolok. Bo ponchayat? Gamsa Kwbra ponchayat. কি হয়েছিল এই জায়গাত? নারায়ণকান্দি এলাকাতে? আমরা খবর পাওয়ার পরে রবিনারায়ণ থেকে এখানে আমরা আসি। জাগার একটা বিষয় নিয়া। হ্যাঁ, জাগার একটা বিষয় নিয়া, এটা জাগার, এই এখানে জাগার একটা তদন্ত চলতেছে, এই বেচা কিনার। তো এই কাগজপত্র থানাতে সেই এটা দেখানো হয়েছে, যে একটা কাগজপত্র এই জাগার। তো এই হিসাবে কিছুজন লোক এখানে আইছে, এখানে এলাকার লোকও আইছে। তো এই কারণে আমরা যাওয়ার পরে কমপ্লেন যে এই দুইজন লোক তারা নাকি ধরে রাখছে এলাকার। তো আমরা আইছি, এখন এই দুইজন লোকরে নিতেছি এবং এই যে কাগজপত্র যে আছে, এটা আমরা ভেরিফাই করে দেখবো যে, এবং মালিক তালিক যেগুলো আছে সেগুলো আমরা ডাকবো, ভেরিফাই করে দেখবো। এবং এখানের যে এলাকার লোক যে আছে নবীনারায়ণ, তারাও ডাকবো কল করে। মেইন কি সমস্যা এটা, এইটা আমরা দেখবো এখন। ওনার নাম কি ছিল? ও যে আটকে রাখছিল? নাম তো পাইনি এখন, একটা তো নাম পাইছি সুরজিৎ দেববর্মা। বাড়ি কোথায়? আর একজন বাপি, বাপি তো এখনো আসেনি মনে হয়, আছে দুইজন, দুইজনে নিতাছি। নাম টাম এখন পাওয়া যায় না, এরা সম্ভবত বাড়ি কাঞ্চনপুর সাইডে দিয়ে, এটাই জানি আপাতত। এরা কি নিজে কিনছে না? না, এটা তো কাগজপত্র কোনো কিছু পাইনি। কাগজপত্র ভেরিফাই করার পরে দেখা হবে এটা। আচ্ছা। Jeta norok tini omtwi hai khe buini thaio hoito kamini lukurokno sayawi omtwi hai khe thai hok rwpaimani argi rwjakha. Abo khe norok da phal na norok da niji da pai? Chwng obo paina se, chwng to obo hai khe chwng society khaio. Chwng obo hai khe koyekta chini society bo tongo, mainly chwng chini society hingkha khe chwng kaisa khai tongmani hingkha khe Ponchosiri Maharaja Bir Bikram Dopha Hamkrai. Hingkhe tei kaisa chini society tongo, abo khe Hayung Kami Residential Welfare Society, jeta Auxilium Girls School gana je chini Khakchang Residential Complex tongma hai, abo haino chwng society khlai. Hingkhe norok obo painani Chwng painani hingkhe main society main chwng jotono oro soman kheno chini society member rok jotono miliwi chwng contribution khaiwi chwng thansa kha baksa khe tongnani bagwi obo hai khlaijago. Obo hai chwng kuno Hwnkhe norok khe paima khe samni yago rogo pai? Chwng o jaga painani chwng dol khe paina thangmani hwnkhe khe jaga malik je bongni Horidas ni je warisdar, bong 11 jon tongo, a warisdar rokni yakni paina thang. Paina thangwi pai chwng. Kamini local rok to tong? Local rok tora tong bolte kok bujiliya. O kamini amchaini, o amchaini borok rok to tong? O paithini? O paithini, paithini kwrwi. Tamni bagwi nono tini oro atik rwkha? Chwng Horidas ni je warisdar tongmani, borokni jagao phaimani, hwnkhe oro parani borok badarwi tongo, hwnkhe aboni Horidas mane bo amchaini bo kamini? Horidas hwnkha khe oro agi eko gana no kaisa agi bini cha bagan tongo. Horidas Chakraborty, bini warisdar, bini warisdar rok hwnkha khe Bortola o tongo bongni nok. Hwnkhe borok bai no chwng agreement mutabek khaiwi hapaimani, o hapaimani theke no parani borok badarwi tongo, hwnkhe parani borok. Norok hapna swkang kami amchaini lukurokno swk swngkha? Chwng kami Obo hai jagao chwng sunamni phai tongo, hoito ba kami amchaini borok bai to chwng obo hai kheno waisa haiphuru borok chwngno ringwi oro chwng waisa achuklai salaikha, salai phuru borok ta hapdi hwnkhe chwng hapya no hwn tongmani, hwnkhe tei kaisa o ganani parani borokno chwngno hapdi, chini borok bai chini borok hamna ba tamo hwnwi sakha khe chwng hapaimani ta, hwnkhe hapai khe tini bong parani borok tei thangkha khe oro obo kha ta. Tarpore nono khe tini tamni bagwi atki rwkha, norok omtwi hai khe se kami amchaio sawi khaio khe ba? Ang khai oro eko tini oro haimani borok badarwi tongo khe, ang no obo ang painai bwla. Hwnkhe obo paina thang tini obo bong khe bong paina hwno, aboni bagwi atki rwkha ta. Nini mung? Ani mung Surojit Debbarma. Bo amchaini? Ang to Konthomoni. Tamrok khai to? Ang to emne service khai tongo.